Takatengeni anopusawo. Yo, yo, ndipondana nawe koma sine plazi, panga ndikuponda koma sine swazi, mkazi uli naye akukuyenda pansi, nakakutsina khutu koma siwe nansi, ndimatala mafo mukamenya thupa, muzimva ovaya fuka mmashala thufa. Mabhukidwa ku Jonzi, iwo mapenga ndi chitsulo cha masowa wodzi, ndimatropa hiti nkupanga ndramazi, ngati moyo ulibe balansi, ngati ili bifi tione magazi, simungadye bifarasi, vuto siwe koma mikozi, paziwa ndiwe gwapa tiyika limodzi, mfumu sungaichapo sakhale ndi konfi, ndinkazi wako yekha ngayigwire pakhosi, eti timafira ndani, anasintha gemu ndani, ali ndi mahiti ndani, katalogi yanga njamakani, mafana tikuswani, musabwere seko ya adani, musabwere seko ya adani, musabwere seko ya adani, eti timafira ndani, anasintha gemu ndani, ali ndi mahiti ndani, katalogi yanga njamakani, mafana tikuswani, musabwere seko ya adani, musabwere seko ya adani, musabwere seko ya adani. Mafana wakuyimba samatha, molo moyimba amayamba kukhafa, amatenga mashotsi komabe samapha, mfana mwina ndi photographer, mwachidule phango libe kariya, olo drama yakoyo bolo mvela tamiya, yachinagata sungayiwalile, zomwe nakupangira sungayiwalile, wayiwala show yango nachita kupempha, pa Facebook pango nachita kulemba, nyimbo zako nkuta kungomvera maneba, uli kanzimwalo sanayambe maseda, nakupatsa tolo siyogona pankeka, natsadzitsa show kuonetsa nzotheka, nakupatsa stage pano zimva kumveka, ukudisagada fukufuna kuphepha koma timafila ndani, anasintha gemu ndani, ali ndi mahiti ndani, katalogi yanga njamakani, mafana tikuswani, musabwere seko ya adani, musabwere seko ya adani, musabwere seko ya adani, eti timafira ndani, anasintha gemu ndani, ali ndi mahiti ndani, katalogi yanga njamakani.